Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Вайн тахана 2 апрель 2023 шо ду, 21 сахьт даьлла вайн Берлин хенца, 22 сахьт, уже 1 минот ЖахаргӀала хенца яьлла. Ша вайга а марша войла, суьйре дика йойла массеран а. Вай стрим ю, TikTok чохь ю, YouTube чохь ю. Шайн хаттарш язде, ссылка яржае вай стриман тӀе. Лайкаш йитте. Как обычно. Всё, как вы любите, да? Всё по старой схеме, да. Так, собар делаш. Собар делаш, сих ма волаш. Жиммала. Такс. Гражданин Ичкерии, нохчо, нохчо, Адам. Ша вайга могуший, маьрший догӀийла шу. Вай дӀадуьйлуш я тӀаккха. Ас Украинехь долу хьал довзуьйтур ду вайна. Муьжги охьаоцуш бу, конкретно ден. Конкретно дӀахьокхуш бу муьжги. ТӀаккха Солнце свободы, малх, маршонан малх Украине агӀор гӀоттур бу аьлла вай президент, дуьххьара хилла волу президент Джохарс. Цундела и малх гӀаттабеш берш тахана Украинера эскархой бу, Украинера турпалхой бу. Муьжги шайн ден мери, шайн ден вари, ден муьри дӀабойтуш дац. Таханлерчу ден дӀадаханчу суткана 560 муьжги вийна, шиъ танк югӀина, пхиъ боевой бронированный машен югӀина, йиъ артиллерийский система югӀина, цхьаъ БПЛА сбить чу яйтина, и исс автомобильной техники и цистерны чу яйтина. Итого байинаш муьжги, церан чу гӀаьхкина берш, Украина чу бахана оккупанташ. 167 550 муьжги ву вийнарг, 174 550 штук ден. Массара цу цифраца ша вайга декъал воккху дац. Дукхах берш, оцу цифра юкъахь берш, вай цӀахь геноцид дина, вай дайъан нах бу шуна, шуна ма-гарра, Дала чӀир оьцуш ю шуна, вай гайта а гойтуш, далаза дийна дисинчарна дика дара, вай дӀабаханарш балахьара вайна, шадолу сурт ган. Амма Далла гӀоле хаьа, дӀаваха везаш верг, виса везаш верг. Цундела тахана вай ду Дала дитинарш кху дуьнен чохь хӀара гайта. ХӀара сурт вайн гуш ду, хӀара сурт хӀинца бен долалуш дац шуна, хаза кхаьънаш, дика кхаьънаш, хӀора дийнахь хир бу шуна Дала мукъалахь. И бохург дац, хало хир яций, там, вайна юкъахь потеряш хир яций, кхин даций. Шадерг хир ду, хӀора дийнахь хуьлуш ду. Цигахь дӀакхелхина, шорта, масийтта уже дӀакхелхина, ну, нохчий кӀентий бу, нохчий бу, гӀалгӀа бу, кхин а цхьацца кхечу къоман нах бу, вайх дог лаш, вай нах цига дӀабахана, цигахь дӀакхелхаш. Иштта хьал ду-кх, доцца аьлча. Цундела Дала мукъалахь дукха хан ца йисна шуна, нохчий, вай цӀа даха, вай маьрша довла, тӀаккха вай махкахь вай паргӀат даха. Мустан, Делера салам-маршалла хуьлда, хьо а вогӀийла маьрший, могуший. Итак, дуьйна. Ва алейкум ассалам, Ахмедич, марша вогӀийла. Люди, ненавидящие правду, Бог ненавидят также и людей, имеющие смелость её высказывать. Чохь иштта, Facebook чохь карайоккху суна иштта цац кхусе. Сайна хӀунда йогӀу ца хаьа суна. Вайна ма-хаъара, дукха йоцуш веана Китайн император вара Путин волчуьнга. ТӀаккха и ван веана чӀогӀа, и ван веана хӀинца чӀогӀа ша долу гӀуллакхаш талур ду, ша дерг дика хир ду, хӀара хир ду, важа хир ду бохуш, къамел деш, гӀазкхийн пропагандисташ бара шайн телевизор чохь чӀогӀа сатуьйсуш, сагатдеш цу хӀуманна. Юха и дӀаваханчул тӀаьхьа хаа мегар ду, цунах гӀуллакх ца хилли, Путино шен юха а и къамел долийра, Белоруссехь атомный бомбанаш дӀахӀиттийр юй, хӀара хир дуй, важа хир дуй бохуш. И бохург ду, цхьа абсолютно барт церан ца хилар. Но кхин нах бу, и азиаташ, китайцаш ца багӀехь, тивар кхин нах бу. ТӀаккха кхин Китайно, кхин герзанца, кхин чӀагӀо тӀаманца гӀо шайна ца дарх буха ца бухуша, гӀазкхий, цара Тивара, республика Тыва бохуш ю-кх цхьа оккупированный цхьа территория. Цара хаам бу беш: Республика Тыва передаёт вооружённым силам Российской, так называемой Российской Федерации, 3000 ни дронов, ни артиллерийских систем, ни танков, ни самолётов, 3000 лошадей для налаживания логистических цепочек для снабжения фронта. Об этом заявил глава республики единоросс Владислав Ховалыг. Так что гӀазкхий нормально на конной тяге тасабала дагахь бу шуна. Будем держать кулачки бохуш дац. Будем держать кулачки, дуьхьа. Ассаламу алейкум, ва алейкум, нохчи. Ну, ва алейкум салам, марша вогӀийла, Руслан, хьо а вогӀийла, Ӏимран, хьо а, ва алейкум салам, шайга марши могуши вогӀийла. Состоится детектор лжи или они игнорируют? Суна ца хаьа, Руслан, цара хӀун дийр ду? Наше дело дац заявить, а цара шайн луъург дӀара цара. Тахана вай кхин признавать беш нах бац уьш, просто цара цхьа хабар дуьйцу дела, и хабар церан бух болуш бу я дац нахана дӀагайта. Вайна-м цара шаьш хьагайтан, гӀазкхашна тӀе болх бе аьлла. Цхьацца информаци хӀинца яржеш бу. Соьга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлла цхьа къамел дина, цунах со шайна реза ца хилча хенахь, суна цхьа хӀумаш дийца буьйлабелла уьш. ТӀаккха тахана вайн накъосто кхоьссина суна цхьа скриншот. Хьажахь кхара дуьйцург аьлла. Юха и соьга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлла волу Закаевн правительство юкъера Нашхо Эльдаров бохуш волу накъосто, цунах лаьцна яздина ду-кх цхьа накъосто, яздина мила ву ца хаьа суна, ша хила а мега иза, милла а хила мега кхин яздинарг. Цу тӀехь ду яздина, хӀинца хьожур ву ас, дӀайуьйсу шуна иза, чтобы не быть голословным. Не верьте Аслану Арцуеву, боху кхо. Тот Нашхо, о котором он говорил, что хотел его вербовать, был один, когда они ехали вместе, а их было трое: Аслан, брат и его двоюродный брат. Нашхо с удовольствием рассказал бы вам на вашем эфире, но не может пока, так как ему запретили спецслужбы Германии произносить его фамилию, пока идёт расследование. То есть са фамилия яккха йиш йоцуш Ӏаш ву Нашхо Эльдаров. Руслан Сулейманов ю цуьнан бакъйолу цӀе. Русская немка, которая была переводчицей, сказала, боху, что спецслужбы Германии говорили: «Мы знаем, кто такой Нашхо, вот мы не знаем, кто такой Аслан». Спецслужбы спросили Нашхо, попросили, чтобы он написал встречное заявление, где он ответил, что он чеченец и не напишет. А они спросили: «А Аслан Арцуев кто по нации? Аслан, кто ты по нации?» Боху соьга окху накъосто. ХӀара ю шуна гайта. О аьлла букваш йиттина, аноним вара. Кху чохь гайта ас. Сайгара ца дуьйций гайта дац. ТӀаккха кху текст тӀехь со мила ву, со, кто я по нации боху, иза Котар-Юрта а дахана, Киров улица юкъа охьабахана, цигахь хаьттичарна, цигахь Ӏаш болу Арцуевара дуьйцур ду цаьрга, тхо кто по нации ду. Тхо тайпана муьлш ду и так далее. ТӀаккха юха кху тӀехь боху кхо, что что тхойцани, соьцани кхин ши саг вара боху. Соьца ваши шичи вара боху цо. Соьца вара ши саг, со за рулём вара, шиъ тӀе наб кхетта храпеть деш Ӏуьллуш вара. Почти ши сутка яра оха наб еза. Тхо дӀадоьлхуш, сутка, буьйсанна некъ бина оха, дийнахь целых цига хилла, тхо юха буьйсанна юха догӀуш ду. Полторы сутки Юха цул хьалха дийна де наб еза ду-кх, то есть почти ши сутка наб еза болуш, тӀехьа болу нах наб еш бу. Ас кест-кеста юха а хьожий, сайга кхо яра къамел деш хенахь олура: «Эй, а шу до, ма чӀогӀа рапетта деш ду шу. Меттах довла», олура ас кхаьга. Дац кхаьна хазийта, цхьа жима свидетельш хилийта, тӀаккха важа а шек ца валийта, айса сайн запись ю яц а, цхьа хӀума ца моттийта. ТӀаккха окхо олу соьга: «А, бит, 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 са дӀа итт цаьрга, туда-сюда», олу. И цхьаъ ду, соьца хилларш наб еш буй, баций, хилийта боху ас. ТӀаккха шолгӀа дерг кху тӀехь бохург, цо дуьйцур боху, с удовольствием дуьйцур дара боху ша дерг. Но спецслужбы Германии запретили произносить мою фамилию. Бакъдерг дийча, Россияхь закон доций хаьара суна, но тахана бехк боцуш волу маьрша сагана ас цӀе кхоьллича, сан фамилия яккха йиш йоцуш, оцу кхузара Ӏедало и саг сацавеш хилча, ма чӀогӀа полномочеш елла. Суна хьан хетарехь, Меркела, Шольца, ву-кх тхан канцлер. Цо сайна харц доцург дийцачу хенахь, соьга спецслужбо оцу Шольце кхин цӀе ма яккхалахь, цо хьайна харц дерг дийцина аьлча, и Шольцана и харц дерг дуьйцучара, и цо дуьйцуш дерг харц дуй дӀагайта, цӀе ца йоккхуш, Ӏийр вацара со. Это сказкаш ду уьш, дац. Иштта массанхьа и сказкаша, и хӀумаша иштта цхьа кхуллуш дац, иштта сайн массанхьа чукхуьйсуш, шайн болх беш нах бу уьш. Цундела юха а тӀаккха а боху-кх вай, таханлера вай стрим ма эшпан детекторан экспертиза напомнить деш. Еш ю шуна юха а, хӀара иштта дийца а дийцина, дита а ца дуьтуша, юха, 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 юха со дийца дагахь ву хӀара. ХӀунда аьлча оха наха иштта актёрский мастерство олу цунах, и цхьа эш боттар, куьзган хьалха тренировка еш. Бакъалла ду шуна и цхьацца болчарна актёрский мастерство и актёрский искусство ца йойсучунна ца хаьа иза. Ас вуьйцург Закаев вац шуна. Вернее, цхьа Закаев вац шуна ас вуьйцург. Вообще боху ас, как они обучаются, и спецслужб иштта Ӏамабо уьш. Куьзган хьалха ховтий, часами, сахьташкахь, сахьташкахь, шайн хьалха, шайн куьзган хьалха муха ала деза хӀума отрабатывать до цара. Студенташ болчу дуьйна дахь, Ӏамеш хенахь, молодой болчу дуьйна дахь. ТӀаккха уже хьай, уже дика битта Ӏемаш Путиниг хьаьжча а, кхечаьрга хьаьжча а, боху шуна эшпаш муха буьту. Цундела ас эш боттар, оцунна а лур ю шуна ас экспертиза. Оцунна а, и Нашхо ву, къамел деш ву бохуш цхьа хӀума дуьйцуш ала йиш йоцуш верг. Цуьнга боху ас, хьан вул экспертиза хьайна лаьа аьлла. Хьан биргал даккха ханний дей. Вай хьо хьала вига, хьуна ас ахча лур дац суна иза экспертизу. Но Ӏайха ахча охьадуьллур ду, ас сайн тӀера ахча охьадуьллур ду. Шиммо охьахиъна под запись в прямом эфире, вай шиммо, и вай шимма цу чохь дина хила долу къамел а, ас дина долу къамел, ас кху чохь масийттаза дийцина долуш ду, вопрос туьллуша доказательстваш йийр ю вай. Кхин а цул тӀаьхьа кхин а доказательстваша хир ю шуна. Дело чекхдаьлча, пока бакъдерг дийча, дело чекхдаллалца цу дело юкъера сан цхьа хӀума хьахдан дийций кхин пока йиш яц. И дӀаделар. ХӀинца вай юха-юха шуьга кхайкхам бу сан нохчий. Вай Ӏехадо, вай ледо, вай чӀогӀа атта теша хӀуманах. Иза чӀогӀа дика черта ю и, къонахчун черта, къонахчун черта ю иза, благородство ю иза. Сагах тешар, саган тешам балара. ХӀунда аьлча нохчийн Ӏедалехьа хьо сагах ца тешара, иза и сагана ца ларам бар ду и, ца ларар ду и саг. Цундела вай даже вай шек дойлча а цхьацца хӀуманах, и хӀума вай юххе ца дуьту. ХӀунда аьлча хаза дац саги ца ларам бина, и обидеть ца ван, цунна вас ца ян. Масалан, гӀалат доли, я галволи, цхьа нийсаниг ца олуш нисделча, Ӏа тӀаккха вай. Цундела, ну, оцу проблемаца тахана 21 век ду вайна, массо а агӀо технологияш ю, аьтто бу, муьлхха а хӀума гучудаккха леладан, тӀаккха и детектор лжи олу цунах, полиграф олу цунах, детектор ю кхуза, проверка еш хьуна, аьшпаш бу я вац. ХӀинца современный ю уьш, бӀаьрга чу лазер хӀоттайой уьш, чу хьажа еш цхьа лазер йолуш, да, цхьа зрачок йоккха хуьлуш, жима хуьлуш, и шадерг а деш, 80-95 процентов нисдерг хьаолу цо. В зависимости человек там наб йина вуй, садаӀана вуй, трезвый вуй, ваций, гӀелвелла вуй, кхеравелла вуй, ша психологически, может, лартӀахь воцуш саг вуй, иштта цхьа зависимость до цунах. Но Америкехь чӀогӀа распространённый ду и хӀума. Спецслужба юкъе хьо хьаоьцуш, хьо Ӏедал полици юкъе хьаоьцуш, любой чиновник хьаоьцуш, яккхий компанеш, организацеш юй, финансовый, кхийол. Цара и экспертиза еш ю. Цундела ей можно доверять. Массара ма-аллара, 100% нельзя доверять эр ду вай цунна, хӀунда аьлча бывают ошибки, ас ма-аллара, саг гӀелвелла хуьлу, я психически неуравновешенный хуьлу, я нетрезвый хуьлу, я кхин хуьлу, кхин хуьлу, кхин хуьлу, короче, массо а агӀо. Цундела иза массанхьа иштта повсеместно применять еш яц, но это работает. Также Украинехь бина и болх. И детектор лжи тӀехь дуй, полиграф эр ду-кх вай, атта хилийта, запомните, оцу полиграф тӀе. Цундела юха а тӀаккха а боху ас. Массаьрга ша, хӀан-хӀа, со, короче говоря, со цӀена ву, хьо, короче, цӀена вац, я со цӀена ву, хьо цӀена ву, давай проверим, бохуш верг вуй. Хьан тоха связи, хьан вала, суна экспертиза яла аьлла. Вай цу экспертный службан тӀегӀур ду шуна, я эксперт хьакхойкхур ву вай. Всё получится. Ну, соьга хаьттича, чтобы по-серьёзному шадерг и хилийта, кхузахь центральный гамбургский главный полицейский участок ю, йоккха здание ю и. Цу чохь ас барт бийр бу шуна. Цу чохь ас эр ду шуна, тхуна цхьа комната выделить е, тхо цу чохь экспертиза доккху. Шиъ хилахь, шиъ хир ву вай, 10 хилахь, 10 хир ву вай, пхиъ хилахь, пхиъ хир ву вай. Хаттарш, вопросаш ориентировочно деш подготовить дина вай и дийр ду. Цига переводчик кечво везар ву, хӀунда аьлча немец хир ву вайгара экспертиза вуьтуш верг. Луучун луучу агӀо вай тоьшалла дийр ду, цӀано йийр ю. Вай ваьшша а йийр ю, ас айса шун эфирехь, прямой эфирехь йийр яра иза, просто пока цхьаъ валлалц ас собар дийр ду, хӀунда аьлча со сайх вага хӀума долуш вац, цхьаъ вала а ваьлла со иштта я лаьа суна аьлла. ТӀаккха цхьаццаберш иштта шена я лаьара, я шега ша хӀунда ца хьахаво, тхан цӀе ма ца йоккху, Закаев воккху, Анзорик воккху, Джамбулат воккху, там, кхин мила ву цигахь, Мысли Ислама воккху, иштта кхо-йиъ фамили ю-кх суна дуьххьара дагеанаш. Кхин а бан бу цигахь, ну, походу, кхин тӀетухур бу вай. ТӀаккха шайна луъург, шайна хетарг нах аша аьллачарна хьажал, экспертиза лаьа, проверить дан лаьара тхуна аша олий, ас рассмотреть дина, и сайна, аша бохучунна тӀетовжуш хилахь, иза ас хьакхайкхина, и дийр ду шуна. Цхьана экспертизех 650 евро аьлла соьга. Среднем ду иза. Пхи вопрос лург. 650 ду, иштта цхьа быстро охьахиъна пхи вопрос дац, охьахаа вай цкъа хьоьга хотта, хьан цӀе хӀун ю хотта, хьан фамили хӀун ю хотта, дукха хӀумаш хоьтту цигахь дуй цу юкъехь. Тест еш, цкъа проверка еш, цкъа эха сахьтехь. Цу тӀехь иштта болх бо, болх муха бо, хьан цуьнца контакт муха ю. ХӀинца, например, арахь де дуй олу. Ну, на улице день олу хьоьга, арахь де ма дуй. А, да олу. Массо а хӀуманна да аьлла дийш ву. Бакъдолчунна, доцучунна да аьлла дийш ву. ТӀаккха тахана вайн апрель месяц буй олу хьоьга. А, да олу. ТӀаккха хӀара планета, я, например, хӀара города Нью-Йорк юй олу Гамбурге. А, да аьлла дийш цу хӀуманна, аьш ботта беза. Иштта и хӀума а деш, хьожа иза. ХӀора сагана ший-ший, чӀогӀа сложный, чӀогӀа экспертах дукха хӀума зависит до. Профессионал вуй, эксперт. Короче говоря, нагахь санна полицейский участокехь ца мегий, кхуза гамбургский полицина. Кхин а вариант ю, интернет чу ас хьалха стримехь сайн ма гайтара, чу а дойла вай первый попавший наг. Муьлха а яц, на выбор, харжа а хаьржина, платный ю уьш. Короче, иштта хьакхайкха йиш ю эксперт, дац. Вайн помещение карийра. Опять же, цига полици кхайкха йиш ю иза. Кхечанхьа кхайкха йиш ю. Ну, для того, чтобы всё было нормально. Иштта хӀума ду. Мегар ду тӀаккха, давайте шу комментареш юьйцу ас, юьйш ас. Ва алейкум ассалам. ХӀума да. Со хӀун ала гӀерта? ТӀаккха цхьацца болчара олу, тхан цӀе ца яьккхина, тхойга ца кхойкху, аса а йийр яра и туда-сюда бохуш. Шух со ца тешаш хӀума дац. Шайгахь дуй 650 евро, хьадуьйла, вай йойтур ю шуна иза. Нагахь санна са шуьца цхьа недоверие йолуш хӀума дац, цундела аша ян еза аьлла ца хета суна. Нагахь санна суна цхьа тӀаьхьара хӀумаш дуьйцуш, цхьа Ӏедал хӀитта а гӀерташ болу нах а шена яла а, пожалуйста, вперёд, дуьйна. Иштта хьал ду-кх шуна, давайте дальше, дуьйна. ТӀаккха полицис чохь выделить йийр йолуш ю-кх вайн юй, Хьасан, вайн чоь ю-кх цаьрга, лаахь, лаахь, лаахь. Вайн выделить йийр йолуш. Для моей безопасности. Иштта кхузара Ӏедало иштта ларво со. Цундела уьш хенахь хьуна переговорш ян эша, главный гамбургский полици ю кхузахь, цига хьо тӀевеачахьана, хьан гӀуллакхе хьовсур бу боху цара. Любой переговор ян еза, вистхила веза, хӀуъа дан деза, тӀаккха цига чу детектор лжи еш вай. Церан эксперта кхайкха йиш ю вай, платныйниг арара кхайкха йиш ю вай. Ну, церниг кхайкха вай ахча дала дезар ду, хӀунда аьлча царна уьш дац, и вайна уьш дуй. Иштта хьал ду. Аслан, те, кто верит тебе, даже слушать не станут таких людей. Аслан, Дела реза хуйла хьуна, но вай тахана и дӀа ца аьлча вай ца довла. ДӀа ца аьлча, хӀунда аьлча нах, вай чӀогӀа бердах догӀуьйтуш ду шуна нохчий. ДагӀийта гӀерташ бу-кх, дуккха-м хир дацара церан, Дала мукъ лахь. Хьо-м ларвеш вацара цара. Хьуна дика-м хаьа, Хьасан, мичара хаьа хьуна информаци, со ларвеш ву вац? А? Хьан ала, мичара хаьа хьуна? Оцу Магомадова лаьцна хӀун эр дара ахь, Аслан? И мила ву теша, и мила ву теша, суна ца вайза а вуьйцург. Хьо агент ву бохуш, туьйшалш деш болчара вызов ян еза хьоьга. Еза, Хамир, я ма еза, хӀун ду-кх кхара, хӀун боху хӀинца, хӀинца. ХӀорш нохчийн къоман сагатдеш бу бац. Но кхунах уьш багӀа, ца багӀа, тахана шуна хӀара гуш ду, шу теш ду. Ас жима хан ялийтина, айса а йийр ю иза. ТӀаккха вай в любом случае, вай цхьа команда вовшах туха йийзар ма юй, вай тухуш, кхеча ма юй вай команда вовшах. Разный там Чеченский демократический партия ю, кхечанхьа бу, кхечанхьа бу, кхечанхьа бу, Украинехь бу нах. ТӀаккха вай цхьана тобанах вовшах а кхетта, вай цхьана новкъа дӀадаха дезар ду вайн. Лаьий вайн, ца лаьий вайн. Вай къам, вай цхьа дуьненца цхьа къамел дан дезар ма дуй вай. И къамел дан вай дуьйладелча, оцу меттехьа вай цхьа команда йолуш хӀума хила дезар ду. ТӀаккха я предлагаю не уходить от этой темы и хала ца хеташ, цхьаннена все пройти детектор лжи. Честно, справедливо, нагахь санна цхьа тусло вайн цхьа гучудолу, всё, кӀентий, со кхетта. Соьгара довлий, например, всё, кӀентий, бехк ма биллаш, давайте, шу дӀагӀо, со йистехь волу аьлла, ша гӀиллакхехь йистехь ваьлча чӀогӀа дика хир ду, иштта хир ду. Так, байракхаш мичахь ю? Байракх шен меттехь ю, самагатде. Хьо-м ларвеш вацара цара боху ас. Дика ца го хьуна. Хьо-м ларвеш вара цара боху ас. А, и элара. Хьо-м ларвеш. Бехк ма билла, Дела Хьасан. Бехк ма, со нийса ца кхийтар ма бара делча. Ву лар хош шаберша бу-кх суна цхьа жима оьгӀаз бахана. Суна ца ас кхаьна хӀун дина. 30 лет ду ахь команда вовшах тухуш волу. Гранит, яц, ма дийца доцург, 30 лет дац. Со хӀара канал долийна 4 шо где-то герга кхаьчча, со гражданский общество кхуллуш ву. Со команда вовшах тухуш вац. Вообще команда тухар и сан задача а яц. Сан вообще кхин задача ю. Сан задача вай вийна волу 300 тысяча жоп дехар, вай доьхуш дуй жоп кхайкхам бар ю. И жоп дехар хан тӀе ма кхаьчна, и материалаш йолчара вовшах а тоьхна, и суде дӀа чу яла. Массаьрга а орца а дехна, дац, хьан дуьйла орца а ваьлла, чу ялар ду вай вийна волу 300 эзар сагах. Всё, со команда вовшах тухуш вац, хьо, как обычно, аьшпаш буьтуш ву. Обычно хӀунда боху ас, хӀунда аьлча ахь иштта дуьйцу дела, значит, хьо любитель ву и дан. Ва алейкум ассалам, вайнах, марша вогӀийла. ДогӀийла массо а, Дала мукъ лахь, всё будет, Дала мукъ лахь. Салам алейкум, брат, хьо ма товш ву тховса. Ва алейкум ассалам, Дела реза хуьлда, зумсо. Иштта ду-кх вайгахь бохуш, дац хьал. Так, Кадыровн лийна хӀинца Ичкере луьйш ву-кх сам, он сейчас в Европе ву-кх. Сам он сейчас. Кадыровн лийна хӀинца Ичкерин луьйш ву-кх. Сам он сейчас, со ца кхийта мантан. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Рам, марша вогӀийла. Этот метод уже давно применяется спецслужбами, поэтому это очень хороший вариант, кто лжец и ФСБшник. Абсолютно верно, Хаммер. Я скину тебе про Магомадова. А, и убо. Цхьа хӀума ду шуна. Шун вай я чӀогӀа тамашийна хета. Вайн чӀогӀа тамашийна хета, суна а хетара и дуьххьара чӀогӀа тамашийна. Кадыровн ден бохуш веги, Кадыровн там наӀалчу кхайкхадеш веги, и вега, всё, иза-м хуьлийла а дац, гӀаскхашца а вац, иза Кадыровн мостагӀа ву и бохуш. Цхьа хӀума тарло-кх вайн. Аса цхьа пример ялайо шуна. Окхаза Микаил Мализаев бохуш ву-кх цхьа накъост. Цуьнца цо цхьа видеош йохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуша, цхьа ши оператори, цхьа журналист ву бохуш волу цхьа гӀаскхи цхьа ши агент вара-кх кхузахь Европехь лелаш, камери, микрофони эцна. Йо, и шиъ связи ваьлла, цу шиммо цу Микаилига хабарш дийцинера. Микаил, хьо чӀогӀа къонах саг ву, хьо чӀогӀа дика кӀант а ву, хьо санна кӀентий вай баларе, вай къаьхьа де дина хир ма дара. ТӀаккха Микаила теша ца хилла цаьрах, юха хьадуьйцу соьга Микаилс. Юха, тӀаккха оцу Бислан бохуш верг ву цаьрах цхьаъ. Цо аьлла Микаилига, ца тешара боху ша цунах. ТӀаккха Кадыровн дена хьийзаш дора боху, чу хьийзаш дора, массарна а тӀера дӀалура боху цо, дац Кадыровна. ТӀаккха ца тешара ша боху Микаилс. Юха цуьнан зудаберашна, представить дай, цуьнан йоӀаршна. Ой, буьйгӀа, цӀена, ну, как они любят, хаьа шуна цара мотт муха буьйцу. Цуьнан зудаберашна тӀера дӀадала волавелча, тӀаккха тешна цунах Микаил. ХӀара оццул зудаберашна тӀера дӀа а луш. Ну, буьйгӀа мел дерг просто. Чу ца ден, чу ца дун дерг, иза а дуьйцуша. ТӀаккха иштта хьо волчу веана, иштта вистхир вара ша, иштта туда-сюда аьлла. Иштта чу битина цо, иштта чу биттачу хенахь. Кхунах лата а летташ, кхуьнга видео а яккхийтина, цхьацца видеош йохуш, цхьа хӀумаш лелийна, дӀабахана кхин нах дац, шайн план кхочуш а йина дац. Цул тӀаьхьа Микаил кхин цаьрах тешаш вац, тӀаккха суна чӀогӀа дика пример хилара цунах. Цундела хӀинца ахь вуьйцуш волу цхьа Магомадовий бохуш, Австри Ӏаш цхьа психически нездоровый саг ву и, хӀунда аьлча лартӀехь жинаш тайна саг ву и, 100%, хӀунда аьлча лартӀехь верг КГБ-н тӀе, цу гӀаскхашна тӀе болх беш хир вац. Во-вторых, цуьнан хатӀ а, цо до къамел а дац, и нохчий хуьлийла а дац, цо хьабуьйцуш болу мотт буй, и нохчий вала, нохчашна юкъера араваккха везаш саг ву и. До того боьха мотт болуш и, боьха чам боцуш, цу Кадыровна массарна тӀера дӀалуш, цхьа типок ву иза, дац, Ӏаш волу. Цундела хӀинца юха суна луьйг хир ву и, но цхьа хӀума ду, ас пока трогать ца вина иза, ну, если ас заняться дахьа, цуьнан проблемаш хир ю яккхий, дац, шен Россия, шен родной Россия дӀаваха везар ву иза. Цундела ӀаттӀийча гӀулина дара цунна, ну, Ӏойтар вац иза, дац. Ладно, буьтур вай. Ни о ком не будем говорить, дац. Так, я скину тебе, так. Он что-то пытается сделать, а ты что сделал за 30 лет? Да, со 30 лет ма вац кхуза волу. Я в шоке, ты послушай, что он, да, да, ещё витар ца. Витар вай. Ассаламу алейкум, Эжрижи. Ва алейкум ассалам. Вот так, Рамашвор. Так, вай YouTube чу хьовсур вай, хӀун дуьйцу вай, вежарш, йижарш. Так, Асан, кто-нибудь отозвался на твой призыв пройти полиграф? Ха, пока сага связи ва. Микаэл велар связи ба дигдич. Язир цу са комментарий сон. Ну, Микаэл шига 650 евро дала пройти да мегар ду. ХӀунда аьлча Микаэл ас шан тӀе болх беш вац. Микаэлин шийна цхьа ша хьан тӀе болх беш. Цкъа цхьаннин тӀе болх беш ву, ю шийна тӀе болх беш ву, иштта. Нормально ши болх беш ву. Асан, кто-нибудь так, Делера салам маршалла, ва алейкум ассалам, Питер Вольф, Леди, ва алейкум салам, марш йогӀийла хьо, ва алейкум салам, Бас, ну, марш йогӀийла хьо. Так, Хьамзат Гилаев, ва алейкум ассалам. Делера салам маршалла хуьлда. Так, видимо, Россия решила собрать 12 тысяч муджахедов на лошадях. Да, да. Так. Он чеченец, не напишет на тебя, а на русских работать может. Да, ишам, да, сказка ша. Иза подколина цун. Цуьнга хаьттан, скорее всего, да, ша кхетта ца кхетта. Цуьнга хаьттан, язде цунна тӀе заявление. Заявление яздича, иза цу юкъе ма вули, цундела ца яздина цо заявление. Цу суна заявление делча, тхойшинна уже судебный тяжба йоло, тӀаккха дальше дӀакегадан воло. И он решил, видимо, Ша ца яздо, хӀунда ца яздо аьлла. Со нохчи ма ву, ас нохчичун муха яздо аьлла цо иштта. Деревянныйца отмазка тоха ма езий. ТӀаккха вукхара аьлла, тӀаккха и мила ву тӀаккха нохчица, цо ма яздина, эн боху. Нохчичо ца яздо аьлла, отмаза ца деш, цхьа деревянный отмазка ма ю, первый дагадеънарг аьлла цо. Аслан, может, он из снотворным напоил? Нет, нет, не напоил. Ца малийнера снотворным. Тхо тхай Макдональдс чохь хӀума кхаьллан. Хьабохуш бара, гӀелделла дара, ши сутка яра набез. Салам с Кривого Рога, салам, Сергей, салам. Аса, он, конечно, это сказки, заявление напиши, бохуш, а имя называть запретили. Да, да, не говори. Со-м чӀогӀа авторитет йолуш ву шуна, если что, да, сан фамилия яккха ца баьхьа шуна кхузахь, да. Полицино ас хӀума аьлча запретить йо-кх, сан фамилия под запрет йо. И Магомадов бохуш волу вац, и хьерваьлларг Австрин. Цуьнга а дина далара цара запретить. И ма вара суна цхьа декъаза хӀумаш дуьйцуш. Сан меттан дӀайолуш со а вогӀур вара. Сан меттан дӀалойш со а вогӀур вара. Мегар ду, мегар ду. Так. Ва алайкум ассалам, Магомед. Аслан, вай дерриг халкъ олуш цхьа хӀума ху чу 15 тосура, юкъ ху чу ваха. Это и был наш полиграф в тёмные времена. Вай дерриг халкъ олуш цхьа хӀума. Вай дерриг олуш цхьа хӀума. Хи чу 15 тосур ю, кху чу, кху гучуваккха. Кху гучуваккха. Это и был наш полиграф в тёмные времена. Наверное, аса и старик ву-кх Шела бохуш, иза ву-кх, и ваккха вийзар полиграф чекх. И мила ву те Шела бохуш волу старик, суна ца вайзо. Аслан, не раскрывай все подробности и секреты Полиграф Полиграфыча. Хьамзат, иза интернет чу ваьлчахьана дийш ма лой иза-м. ВогӀуш верг. Шен вогуш верг, и цу тӀехь гучувеана верг, и вогӀур вац вообще. А шен вогуш воцург и хьан вогӀур ву. ТӀаккха вай цунна полиграф йийр ю. Дийр дац хьал-хьал, муха дара, Къуръан тӀехь дуй бо и вай аьлча, тӀаккха ладно, ма баъ олуш цхьа хӀума хӀоттадур-кх вай, хӀа, цунна дийр, полностью хьан веаний, чекхвер ву шуна. Хьан веача шайна хӀинца хьан а веана, Аслан, нормально ву аьлла, Ӏадвитар вуй аьлла, вац шуна, наоборот, со а чекхвала полиграф тӀехь, сайца цхьа напарник хилча, да, веселее аьлла, чекхвер ву ша, цундела йийр ю вай, мегар дуй? Цундела хьан дуьйла са ма гатде, цхьа хӀума дац шуна, абсолютно безболезненно ду шуна иза, чӀогӀа дика хӀума ду шуна иза, иза вай практиковать дан дийша дуй, хӀунда аьлча другого выхода нет, бороться надо. Хьал хьуьнхахь лаьмнашкахь Ӏаш хенахь я хьалха заманахь, хьал хи чу 15 тосий цхьаъ леладора, я пытались как-то. ХӀинца вайгахь технологияш ю, вай возможность ю, вай и дийр долуш ду Дала мукъалахь. Сарматиян, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Закаеву приближённых всех на тест. Только почему ты должен их оплачивать? Почти у всех в Турции недвижимость ю боху церан. Да, бо Турция шайн квартираш еш, шайн массанаш таронаш йолуш нах бу, уьш бакъдерг дийцича. Тахана нах чуьра 10 сага, пхи сага велла, тӀера меженаш, кусокаш тӀехь йоцуш, инвалидаш болу, всю жизнь къахьоьгуш, и чевнаш лаш бехаш бу нах. Кхера цхьа чов яц, цӀенош ду, и нормально, хорошо устроились. Да, и нийса боху бакъдерг дийцича. Но просто, чтобы соьга ахча даций, изий важий ца багӀийта. Ас сайн тӀелоцуш ду-кх иза, сайн цхьа зеда, со реза ву-кх, сайн правозащитная организация. ТӀаккха сайга дукха уьш багӀахь, таро ца тоӀахь дац. Вай шуьга орца доьхуш дац, вай правозащитная организация счёт. Со россиянин ву бохуш, хӀинца цхьа хӀума долийна кхара банкехь. Суна счёт пока проверка йо шаьш бохуш хьийдина цара, но я добьюсь этого, цхьа шеко йоцуш. Поэтому счёт-то вай хир ю шуна, если что, будем делать. И тӀаккха кхин а вай цхьацца гранташ, инвесторш кхин а хир болуш а бу, счёт хьаяь бохуш аш. Цундела всё у нас будет, финансы у нас будет, Дала мукъалахь. А если они пройдут полиграф? Если пройдут полиграф, и вай ма-аллара, и стопроцентное доказательство яц, но если они проходят полиграф, и нам экспертиза, ну, вайн стопроцентное заключение ло, что вот мы можем сказать уверенно, что с уверенностью на 90%, что этот человек говорит правду, и он не работает на русских, мы это учтём, и это соьга хаьттича, сомнение хаьттича, и суна весомый аргумент хир ю-кх цу сагах теша. Бакъдерг, положа руку на сердце, боху вай, бакъдерг ду-кх иза. Цу полиграфо чекхволе, и полиграф я ма йиззара, я еш, дикка эксперт вай, хьайой, я положа руку на сердце, оцу сагах сан тешам хир бу-кх. Так, Нохчик Ант, ва алейкум ассалам. Так, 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 ва алейкум ассалам, ва алейкум ассалам. Аслан, ты наступаешь на их старые мозоли, и это раздражает. Да, Амзат, и я это делаю уже давно, Дион. Аслан, ты грозишь открыть ящик Пандоры, это очень опасно для тебя, береги себя. Нохчо, Нохчо. Да, по ящик Пандоры ю иза тахана, со цара вийхьа уже аьлла ма даьллий вай, и тӀаккха шуна а хӀинца уже хаьа, что и хӀума дан дезаш дуй, и хӀума дан дезий. Юха ящик Пандоры тахана уьш-м, уьш бен бац, Патрушев, Путин, взрывы домов, террористическая банда Игоря Хвостикова и Игоря Кочнева, и шайга вай юьйцуш а ю, уьш боцурш кхиберш бийцина шуна вай, чӀогӀа серьёзный фамилияш, чӀогӀа серьёзный нах, факташ ялеш. За всё это время вай первый тӀом болийнаша, Степашина, кхиберш, кхиберш. Поэтому вай, как говорится, хьал мила вара, жоьжахати вуьйцуш верг, ялсамани вуьйцуш верг, некъа тӀехь хилча, и цхьа къа совдаьлла хилларг. Хьан тӀекхоссам бара боху цо. Цунна и дайна, вайна кхин хӀарий, сарий, важий бохуш, вайна кхин разница йолуш хӀума дац шуна. Вай судьба церан карахь яларий, царна ден дег я церан планаш еттара вайна хууш ду шуна. Церан карахь вай судьба яларий, вай вахар, дахар Делан карахь дацарий, тӀаккха вайна хиндерг а вайна хууш ду шуна. Цундела Дала динчунна вер вац цхьа саг. Но цхьа хӀума хаьа суна, вай нохчийн пачхьалкх вай еш далахьа, вайна юкъахь гӀаьскхашна тӀе болх беш болу нах хила безаш бац. Это строго-настрого. Только так мы сможем создать независимое государство и привлечь к уголовной ответственности за убийство 300 тысяч граждан Чеченской Республики Ичкерия всех национальностей, среди которых 42 тысячи детей до 15 лет. Асан, жаль, только ему одному запретили твоё имя называть. Да, да, и боху аса. Мегар ду, нохчо, мегар ду. Аслан, Курочкиных тоже на детектор. А, нет, Курочкиных не нужно. Во-первых, гӀаьскхашна тӀе болх беш буй уьш, гӀаьскхий ма буй уьш, россиянаш ма буй уьш. Там уже без вопросов. Во-вторых, уьш ша Курочкинара бу, уьш гӀаьскхий бу. Уьш муьлш бу, вайна хууш ду. Они никакой роли без чеченцев в чеченском обществе играть не будут. Царна хьалха бойли, цхьа лела бийш, цхьа нохчий бу. Цундела царна ахчанаш дайса мах бац царна лела дан дац. Уьш ша вай нохчий общество юкъахь нерукопожатный бан безаш бу вай массара, тахана суна хӀума бохуш ма бац уьш, тахана вайн массарна а бохуш бу уьш дац, нохчий юкъа а баьккхина, соьга гӀо баьккхина, муха баьккхина, кху юкъе а баьккхина, шайн цхьа античеченский деятельность лелош бу уьш, пророссийский. Цундела вай иза дӀадовзийта деза, довзийтар ду. И всё. Ещё один тип там в Австрии ругает всех и вся, даже так. Ладно. Аслан, правильно, навстречу ваха веза всё-таки. Так. Все чеченцы знают, что они при монете и не на пособии. Интересно, откуда у них деньги? Закаевск, я в кино снялся, аьлла, отмазки ян мега. Понятно. Вот так. Аслан, главный наш враг — это наша лень в борьбе с нашим невежеством. А Россия и другие недоброжелатели — это вытекающие последствия благоприятной почты. Доказательство этому умный и сильный Израиль. Да, салам маршал ду массаьрга, Делера салам маршал, Асланбек. Аслан, почему наши против Ходорковского не соберут материал и не обвинят его в воровстве в ичкерийские времена? Я помню машины ЮКОСа на дорогах, и кто-нибудь из наших держит его за хобот. ХӀорш нохчий кӀант. не то что материалаш гуллина Ходорковскийчун дуьхьал бовла гӀерташ бу. ХӀорш Ходорковскийчу ахча лахьа, цунна халабийр болуш бу. ТӀаккха цо гуллина йолу материал, это не так просто. Цунна гуллина против него материал. Например, соьгахь яц. Соьгахь и материал яц. Я не знаю, где этот материал искать, добывать, да. Но нахе цхьаннегахь хир ю. Почему не делают, нохчий кӀант? Это вопрос не ко мне, суна ца хаьа. Маршалла ду массаьрга, за компанию, со чекхвала веза полиграфа и ящик Пандоры хьаелла, со реза ву. Маршалла ду хьоьга, свобода, равенство, справедливость. Асан, если они пройдут и зеркальный чистый, со реза ву-кх царна. Да, со ву-кх, да, Адам. Распад общежитий под названием России не избежать. Абсолютно, аварец. Аслан, ты прав насчёт Курочкин. Да, да, битарвай уьш-м. Никто, ден. Я тоже за всех тех, кто пройдёт полиграф, ден. Насчёт Курочкиным я им сотни раз писал про то, что Закаев сменил курс на ИГИЛ. Курочкин меня записали в боты. Курочкины сами ИГИЛ, такой же, как Закаев, понимаешь? Цхьана ИГИЛ ю. ИГИЛ а ФСБ продукт ю. Цундела уьш шаберш там стремление на власть, ден, цига дӀагӀерташ бу уьш, да. Ладно, давайте кху чохь юьйш вай комментарийш. Блогер цӀа вахана волу. Собар де, собар де. Шена вайза ма бара, мустан ма бара. Аслан, и хьекъален заӀап ву, кхузахь массарна Торчок Саид Хьусейн аьлча бен вайш воцуш. Вот тера ву иза, гуш ву иза. Тера ву иза. Блогер ца вахана волу предатель Эмпукаев Мовсари йиши кӀант ву иза. ХӀо шаберш цхьа родственникаш хуьлуш ма бу массарна, Ампукаеви, Мампукаеви, хӀорши, вуши. Ша вег а дӀакегийча шайна, я Закаеви родственник хуьлуш ву, я Ампукаеви родственник хуьлуш ву. Суна ца, дукха бу кхерамаш. Дукха хиларам массеран барна гергара нах. Кху юкъе озабина иштта хӀума лелада, цхьа способность, цхьа таланташ хир ю кху цу нехан, суна-м ца. Полно информации тут Торчоккех лаьцна, вайгахь йолуш ю шуна. Мегар ду, мустан, это будет полезно, если что. Так, цундела а хир ву иза. Он, наверное, как дурачок хир ву иза Австрияхь, шен справка йолуш, да? И он что хочет говорит, его не трогайте бохуш, иштта латтавеш хир ву. И Тузик Турчак ваьккхина, ВДТ а и ФСБ йийцина, йийцина, один ты идеальный, да? Блоули, Стар. Бакъдерг дийча, я не идеальный, ас постоянно олуш ду шуна, не дай бог, Дала лардойла вай, цхьа воцург тарваларний, цхьа шун напрасный надежда хиларе. Со шу санна волу саг ву шуна абсолютно. Цундела со абсолютно идеальный вац шуна. Цхьа момент ю-кх сан, и тоже я надеюсь, например, Хьасан хикар ду-кх иза. ГӀаьскхашна тӀе болх беш вац со, со вийрах царна тӀе болх бийр болуш вац со. Велла дӀаваллалц цаьргара чӀир эца дагахь ву со. Вот оцу тӀехь цхьа хӀума ду сан, вуьшта дӀадерг, со шу массарел хуже ву-кх шуна. Со самом последнем строю вогӀуш ву-кх шуна, замыкающий ву-кх шуна со. Аслан, Турцехь вара-кх, так, олуш вана и хеш ма вац, землетрясение хилча валлам ца велла те. Хеш ву ша дийна ву аьлла цхьа гира суна оцу TikTok чохь цо цхьа чукхоьссина, цхьаьнца шен бала болуш санна, цуьнца. Но иза тоже проект ю иза, иза саца ма аьллехь, Эрдогане, Путине вовшахкхийтарх саца ма аьллехь, и сецар. ТӀаккха цуьнан ваша цкъа Украине вахана, ваха гӀерташ, юха тхо хьан дуьйла чучу туха догӀу вай аьлла, цхьа группа чу озош вара иза, тӀаккха хӀара хали хӀара ваша кхузара чу озабан безаш вара, тӀаккха и цхьа, что-то у них пошло не так, да, иза, и хӀума юкъа дуьйгӀара церан, дисара церан и хӀума. И хӀинца НОД бохуш, национально-освободительное движение бохуш, Путине и цхьа возглавлять еш ву цуьнан и цхьа ваша, и цуьнан Украине вахана хилла волу. Короче говоря, и нах шайн цхьа болх беш бу-кх уьш. Вай должны стоять над схваткой этой, да, вай хьовса дезаш шуна, вай чӀогӀа лардала дезаш шуна. Со хьош ву шуна, тидаме ву шуна, но со вечный вац шуна, поэтому ша вега сема хила везаш ву шуна, полиграф хӀинца а ма йийлаш цкъа. Спокойной ночи, спокойной, спокойной. Мохк бегабар переводится, как не переводится, землетрясение переводится. Так. Аса и киллер сар элира доттагӀа ву хьуна иза. Иза киллер сар элира. И вогу ду теша, Мустан. И хьал полукиллер вуьйцу а бельгийнаг? И вуьйцу а? И вуьйцу а? Анзор вийнаг. Анзор вийначун доттагӀа ву боху. А, ясно, ясно. Ну, цхьаъш бу уьш, цхьаъш бу уьш, цхьаъш бу уьш. И не надо предложить лечь пацан. Хамзат. Так, это уже предлог не ответил. Ночи, ну. Магазна душу. Так, хаьа суна, Зумсо, элира хьо Бельгиро. Элира. Элира бохуш, хӀун со ахь гӀийтара. Аса ма тийша тамашийна хӀума ду и. ФСБ оццул чӀогӀа хӀунда хета те царна? Вай дай вайна хьийзина долу и ФСБ жӀаьлешца, только через них как-то с ними бохуш гергала хӀунда леладо цара, Аслан? Суна хӀун хета оцу ФСБ, ну, КГБ, ну, советское время, цара и ша йолу ахчий, финансовый потокаш дӀалаьцнера. ТӀаккха суна вайша цхьа накъост вара Москва. ТӀаккха цхьа накъостица общаться дан волавелла, цхьа жима ахча даккха волавелла иза. ТӀаккха Питере дӀалеста волавелла иза цу хенахь. ТӀаккха ас боху, ахь хӀун леладо, цуьнан цхьа накъост а ву, хӀара ша гӀалгӀа ву, важа нохчи ву. Цуьнца вега, суна вайша вега гӀалгӀа вара. ТӀаккха ши накъост ву-кх и шиъ. ТӀаккха важа и нохчи вега, цхьана ОМОНехь хилла вара, цхьана вай цӀахь болх бина вара, дӀа а ваьлла, короче, шай, цхьацца криминал, шай кайолга лелош, Москва лелаш бара уьш. ТӀаккха раз аьлла, цхьа машен, хӀума, копейка, цхьа движение хилла волавелла церан. ТӀаккха хӀун леладо аша, хӀун леладо аьлча, тӀаккха цхьацца дагаволура кхин соьга. ХӀума дац, совет дегӀа, иштта вогӀура кхин со волчу. ТӀаккха цхьацца шен хӀума хоттура цо. ТӀаккха нохчи мотт хууш цхьа ФСБшник ву, гӀаьскхи боху цо, нохчи мотт хууш ФСБшник ву, чӀогӀа каро, ФСБ Ӏамма бой нохчи мотт. ТӀаккха ас элира, а хӀун дуьйцу, короче, хьо, пасть крокодилан корта чу буьллуш ма ву хьо, всё, хьо каруьйцуш ма ву хьо, да, сюда. ТӀаккха ойла йина, элира цо соьга. Делахь аса кхин ахча даккха меттигам бац аьлла. Вот цул тӀаьхьа тхойшинна дружба дӀаелира бакъдерг дича. Но это очень характерно показывает нехан психологию, наха еш йолу ойла. ХӀинца чу ца валлийтинехь цара, чу ма вуллийта, и санна верг дац, расход вуьйцу цара. ТӀаккха кхин а муха ду ФСБ-не, ца хуучарна а боху ас, дац, цхьацца молодойнаша Ӏеха ма бой цара. ФСБ-не ахь тӀе а вахана, со балха дӀаэца аьлча, хьо цара никогда в жизни хьаоьцур вац. Да, хьо использовать бердах кхуссур ву. А цара шаьш хоржу шайна везарг. Шаьш харжа хоржий, шаьш предложение йо цара. ХӀорш тӀаьхьа а бовла, цхьа криминал йо, яри важи бохуш лелаш, шайн копейка кхуьссуш, уьш ша 100% расходе бохуьйтуш бу. А шайн досье а йолуш, шайн лелош волу агента, шайн кличка а йолуш, шен дело а долуш специально. Уьш ша мелла ларбо цара, тоже расходе бохуьйту, но мелла ларбо. А так всё это делается ради денег. Ахча иштта моьтту нахе кхин шега дуьйналла ца хилча, и даккха деза, тӀаккха ша чӀогӀа саг хета ша хӀинца, майра а хилча, цхьа жима шегахь ницкъ хилча, ша цхьа чӀогӀа саг ву олий тарло сагах. Но бердах вуьйту кхин дуй, и ахча даккха дуьйналла ца хуьлу. Так, Аслан, у меня тоже такая синяя жилетка, да? Муха жилетка, там подарок йина суна. Ага. Асан, Тузик рекомендовал для спасения жизни подписаться под что угодно, а ты говоришь, лучше смерть, чем сотрудничество. Наверное, это и есть первая разница между вами. Анархист, бакъдерг аьлча, бакъдерг, ма-дарра дийца деза-кх вайн, цкъа нах ма буй вай, тӀаккха вай аьлча вай чӀогӀа иштта доцург вай дийцча, доцурш вай ду моттийча нийса хир дац. Тахана хьайн смерть хилча, Можно подписать, можно согласиться, можно. Хьо вий ца вий. Но хьайн цигара хьо смерта, хьо кӀелхьарвалли, вадар бедар дац, потому что и так будет позор и смерть. Позор, а потом смерть. И после смерти ещё будет позор, потому что массарна хуур ма дуй, нахала ма даьлла, и хьо хилла, мила хилла, и шадерг дан. Но хьайна уже диг тӀе хӀоттийна, корта боккхуш хенахь, тӀаккха хорошо, что поделаешь, аьлла, но это уже каждый решает для себя, но это можно оправдать ещё как-то, понять. Ну, кхин дальше болх а ца беш, цигара ведчарна. Вот и всё. Ма-дарра иштта хила дезар хета суна. Ва алейкум ассалам. Цундела тоже не будем, да. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Дела реза хуьлда, Хьамзат. Дела реза хуьлда. Уза Дела. Дела реза хуьлда. Так, шу массеран буьйса декъала йойла, хьан йойла буьйса декъала. Ва алейкум салам, Ребел, марша вогӀийла. Дика ю, уза Дела сан, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Ставим лайки, товарищи. И напоминаю вам, друзья, юха, юха напомнить до шуна. Хьовсийша, массанахьа и короткий видео ас чуйиллина ю шуна. И ссылка дӀасаяьржа мегаш ю шуна. Скачать йина WhatsApp чухула дӀасакхосса мегаш ю шуна. TikTok чохь шайн каналаш далахь, цу чу загрузить ян мегаш ю шуна. Массаьрга а, хьалхабевллачаьрга, шаьш хьалхабовла гӀерта бохучаьрга кхайкхам бу шуна, хаам бу шуна беш. Эшпан детекторах чекх ца ваьлларг, вайн нохчийн къоман хьалхара, тхо хӀара дуй, тхо Ӏедал дуй, тхо правительство дуй бохуш къамелаш дара, правительство дуй, парти юй, хӀорш дуй бохуша. Например, это не вызывает у меня доверия. Цхьаннех хьакъ дац, бакъо яц. Оха долу хьоланца, тем более шорта агентура гуллин гонда. Цундела имейте в виду. Дела реза хуьлда, Леди, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Так, шу пурбанца хи мер ду ас, ас молиться олу шуьга, хӀунда аьлча шуьгара ма лалур дац. Суна ца хаьа, много задержанных женщин Нохчийчу, даже престарелые женщины. Что там случилось? Видимо, началась мобилизация. Суна ца хаьа. Ва алейкум ассалам, Мавидин, марша вогӀийла. Слава Украине, свобода Ичкерии. Героям слава. Хьоьга ду клац документ, марша. Дела реза хуьлда, Аслан. Дела реза хуьлда. Аса иза дика идея ю, но заранее цхьана меттехь яха еза и тестнаш. Мустан, ну, цхьана метте, может быть, да, ты прав, но цхьана метте вайга муха гуллур ду шадерш а хьал. Например, вай раз олий цхьа саг хьан гучуволу, вай уже цхьа тоба вовшах кхетта, цу тобан юкъахь, короче, вай вовшах, вай-м дика хӀун хир дара хаьий шуна? Вай эксперт хилча дара дика. Ну, вай эксперт хилахь тӀаккха, окхеран эксперт вуй, цхьана тобан юкъахь и хилахь тӀаккха, иштта вуй бохуш ду. Да, независимый наг гӀули хир ву вайна. Да, просто цунах расходаш ца ян. Но на самом деле дика эксперты царна барт а бина, вай поток, вай хир ю аьлла, вай барт бича, я думаю, 650 ца дуьйцуш там, 200, 300 нах, Москва 100 долларнах юра, цхьана сагана экспертиза. Кхузахь 650 ду, но цхьацца язйина 100 евро гира суна чохь, но цхьа серьёзный дика йолу экспертиза 655 вопросов бохуш къамел дина. Поэтому как-то так дело. Цундела и тесташ я йиск вай. Давайте осваивать новые технологии. Дан гӀерташ дуй вай цхьаъ нохчий? Езий вайна вай пачхьалкх? Цхьаннах тешам бац олий вай? Хьанах тешар ву соьга комментарий язйора цхьаццолчу. Валлахь, суна-м ца, хьох теша веза, цунах теша веза, туда-сюда. И проблема са ю шуна, шу шай бен яц моьтту шуна. Массеран а ю и проблема. Тахана вайн юкъа иштта юкъадоьллина дора специально. Хьалха цхьана хенахь Кунта-Хьажий, Киши-Хьажий бохуш, устазаш хилла-кх вай, хьехархой хилла-кх, учительш хилла-кх уьш вайн. Хьоьхуша, дин хьоьхуша, вай лидеры общественного мнения хилла-кх, религиозного толка. Уьш беллачул тӀаьхьа, я уьш шаьш ссылки а бахийтина, уьш хӀаллакбина, уьш байа а байина, церан тӀаьхьахӀиттина йолу тоба полностью под себя подобрать йина, и они начали через них управлять нашим обществом. Теперь они хотят 300 эзар вайга мах охьабиллитина, адам мах охьабилла, синош мах охьабиллитина, важа дисина долу адам цецдаьккхина, шок йина, стресс йина, депрессия йина, хьера а даьккхина и адам. Они теперь хотят вай Ичкери караерза. Я говорю нет. Цунах гӀуллакх хир дац. Цундела нам нужно осваивать новые технологии, выявлять. Для этого контрразведка хила еза вай, разведка хила еза вай, свой специальный нах хила беза вай. И это мы должны всё сделать. И мы это сделаем. И ца дича вай йиш яц. Вай хӀун ю ца хууш йолу, хьожа йогӀуш йолу ФСБшникаш вай ловза дойтуш, вай Ӏийла дойтуш, вай лелар дац. Лелар дац. ХӀинца цхьа хӀума ду. Первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, вообще Советский Союз йоьхначу тӀера дӀадуьллу вай. Советский Союз йоьхначу хенахь, ас хьалха дийцина, юха-юха вай кхетийта олу ас. Советский Союз вай йоьхначу хенахь, вайн новый кадраш бацара. Почти шаберш а КГБшникаш бара вай. Вайн юкъахь, вай Ӏедал юкъахь хилларш, КГБ белло бараш. ТӀаккха юха дӀахӀиттабан Ӏедал ма дийзи вайн, дӀа а хӀоттина вайн контроле, вай хьажа нах беза вайн. ТӀаккха дукхахберш агенташ бу бахара кхин ас. Масса вацара ца олу ас. До того кӀезиг бара шуна уьш, цу Ӏедал юкъахь хилларш шаберш а. Дукхахберш олу-кх вай тӀаккха, да? Почти шаверг олу-кх вай, да? Агенташ бара цигахь. Иштта ю соьгахь йолу информацица. ТӀаккха юха Джохарс хьалагулбина, массаьрга аьлла, хӀун до вай? ХӀинца хӀара нах нахала баьхна, там, цхьаъ ссылке вахийтина, важа вийна, важа хилла, тӀаккха кху наха дина ма дуй иза, тӀаккха кхунах боккха зулам, кхунах доккха хӀума хир ду аьлла. ТӀаккха вай баккхий цхьа Ӏелам нах, цу чу гулбелла нах, цара вовшах а кхетта, къамел дина, короче, дӀакъайладохуьйту вай хӀара аьлла. Цу хенахь уничтожить йина боху и архив. Суна ца хаьа, может, йина аьлла ца йина хила мега. Йина боху иза. Уничтожить. ТӀаккха и наха цхьацца берш ара а бойла, вай пачхьалкхан, ну, КГБ юха ма йоьгӀий, и вай надежда хӀун яра, КГБ йоьгӀна, а то время, цу хенахь, КГБшникаша хӀинца санна Западе уьдуш бу шуна, и тӀетаьӀӀана уьдуш бу шуна КГБшникаш на Запад. Цу хенахь Америке уггар дукха бойдаш КГБшникаш бу шуна. Сен бовлуш хилла хаьий шуна уьш? Политически беженцаш бу, керла деана демократически Россия Ӏедало шайна репрессеш йийр ю бохуша, иштта дӀаэхна шуна цига КГБшникаш. ХӀинца а хьаоьхуш а бу шуна, хӀинца поток иштта ручеёк ю юлийла, массово уьдур болуш бу шуна. ТӀаккха вай надежда яра, КГБ дӀаяьлла, всё вроде бы серьёзно, теперь Ельциновца архиваш рассекретить йийр ю, хӀара дийр ду, важа дийр ду аьлла. Но отдел кадров сохранился, и они не дали рассекретить архивы и провести суд над бандой КГБ. ТӀаккха тӀом болало. ТӀом болабелча, хӀорш уже вай ичкерийча ма дуй, вай шадерш селхана КГБ хилларг а, кхин хилларг а, все работаем, дальше живём, развиваемся. ТӀом болало, тӀом болабелча, гучуволу, гучуволу, гучу ца волуш, вроде Ичкери ву бохуш верг, иштта дӀалела, иштта лаьтташ ду-кх иза. Юха дӀаболу тӀом, халла гӀаьскхи вай, за стол переговоров охьаховшуш бо. ТӀаккха охьаховшича, вайна юкъе лелаша, Тим Гульдеман ву, ОБСЕ ю, Европейский Союз ю, разный нах бу. ТӀаккха церан гӀаьскхаш дика контакта ю, вай Дудаев веллачул тӀаьхьа, вай уже как россияне представлять деш ду. Фактически вай 96-й, 7-й годехь вай подписать дина долу документа, фактически вай признание яц со стороны России. А Россияно вайн восстановление обещать до, ахча восстановление обещать до, вайн компенсации байанчарна, лазинчарна, югӀин жильёна, массо хӀуманна обещать до. И Масхадов цу хӀуманах тешаш. И цуьнга олу-кх Западо: хӀета-вета шу хӀинца уже нормальное государство строить еш ду. ТӀаккха и строить еш хилча, и хьалха за Россию хилла болу нах, а они, Запад, признавали нас частью России. Вопиющее нарушение. Ну, нельзя было на это идти. Но они признавали, и наш президент пошёл на это. В итоге ему говорят: Резня ца хилийта, комиссия по примирению хилийта, цхьа пал ца хилийта, цу юкъе хьалха КГБ юкъера, хьалха пророссийский эр ду-кх вай цхьа КГБ, ГРУ, например, и нах, уьш хьайн правительство юкъе хьаэца. Иштта Кутаев Руслан хьаоьцу цу юкъе. Масхадовс. ТӀаккха хьа ца эца йиш яц, по идее, хӀинца. Тим Гульдиманин гӀуллакх деш бохуш. Суна, я не понимаю, государственный гӀуллакх деш шайна, Тим Гульдиманин гӀуллакх деш, и цуьнан болу ларамий боху дац. Берёшь, не берёшь, нужно, не нужно. Это нету таких вопросов, там, брат вуй, сват вуй, хаза къамел дуй, дика саг вуй. Есть закон, есть государство. Хьан хӀума дац, хьайн чу а вон, хьайн кертахь лелаш хенахь лелийр ду ахьа, хӀара дика саг вуй, хӀара ву саг вуй, окхунна ас алсам худар дуьллур дуй, вукхунна кӀезиг худар дуьллур дуй. Дац. Государство дега, а бабушкаш, дедушкаш байъан болу нех, буберши, инвалидши, церан хӀума ду ахьа, де седо. Это уже не твоё. Ты должен отвечать за это очень строго. Короче говоря, хьаоьцу-кх вай. Люстраци ца йо вай, Европейский суд по правам человека, Международный уголовный суд по правам человека, Международный уголовный суд Гааги, цу вай цхьанна а цигахь цхьа хӀума ца до-кх вай. Дин результат суна гина яц. Группа юристов вай яц, группа документов яц, цхьа хӀума дац-кх вай дина. Просто мы ждали, что русские нас пожалеют. При этом русские все 3 года чеченский след, чеченский террорист, чеченский бандит бохуш. ТӀаккха вай ваьш а ду ша дерш, хьер дой, сийца ца луш. Это правда. Вайн массарна дагадогӀу иза хан. Ша вега а цхьа хӀума лелош ву. Короче, в итоге их ур хуьлу цунах. Фактически мы не можем отказать Западу, потому что Запад помог нам остановить войну, вывести войска России. И теперь нам нужно в тесной коллаборации, в тесном сотрудничестве с Западом восстанавливать нашу республику. Но мы не восстанавливаем её в тесном сотрудничестве с Западом, мы её вай русскишца дуьйлу-кх вай. Вай русскишца барт бан дуьйлу-кх вай. Вай цхьа Ельцино аьллий, вукхо аьллий бохуш, Степашино аьллий, кхечо аьллий бохуш, мы ведёмся на их сказки. В итоге мы пришли к тому, к чему пришли. Таханлера картина ровно на 180 градусов кхин ю. Советский Союз юхуш 91 годехь Америка, Запада за Россию яра. Цаьрца царна барт бан лууш яра. Цаьргара атомное оружие хьаэца лууш яра. И цхьаъ ду. КГБ террористический признать Западу йина яцара. Сейчас ситуация ровно наоборот. Теперь любой гӀаскхашца болх бинарг, КГБ-н тӀе болх бина, ФСБ-н тӀе болх бина, ГРУ-н тӀе болх бина сага, мы можем в соответствии с международным правом, в соответствии с международными договорами, контрактами, заключениями, точнее, признать всех, кто эту террористическую организацию, саму ФСБ, и всех, кто с ним сотрудничает, пособниками террористов. Цундела таханлерчу картинехь вай новый Ӏедал кхуллуша, вайна юкъе ваийта цхьа террорист бакъо яц вай. Я ИГИЛ юкъехь хилларг а бакъо яц вай, я ФСБ юкъехь хилларг а яц. И ФСБ, ИГИЛ цхьаъ ю. Суна-м ю и цхьаъ. Цундела мы должны, вот таким образом у нас есть все основания. И самое интересное и главное, Запад, Америка непримиримые враги с фашистской Россией. Всё, кӀентий, йижарий, вежарий, карты в руки, вайгахь козырш ю хӀинца. ХӀинца муьлххачу агӀо корта айбина хьаьнца къамел дан йиш ю-кх вай. Вайна селхана террористаш баьхна, шаьш тахана террористаш ду-кх. Всё, вопрос закрыт. Окончательно. Так, хьовсий вай кхузахь хӀун дуьйцу? Вай вежарш. Проблема яц иза вай, чтобы фаршивинаш ца хилийта. Фальшивинаш ца хилийта. Проблема яц, так. Бакъ доцийла хаьара суна муха, хӀун ду те цигахь хилларг. Аса, а почему у нас нет своих людей среди них? Разве мы не настолько умны, хотя бы как они? И ца хаьа суна, Аса, почему у нас нет? Я этим не занимался, суна цунах дерг ца хаьа шуна. У них есть свои люди среди нас, а среди них почему-то нет. И ца хаьа. Чем тебе насолил ИГИЛ? Так, проходим мимо. Аслан, онлайн. Так, Вени, Дала са йойла. Аслан, выбораш я йийзар вайн, Аслан, онлайн выбораш я йийзар вайн паччахьхоша, я бундесхоша. Мустан, так не делается, иштта дан аьтту бац вай. Вай тахана онлайн выбораш еш йоккха система ца хаьа вай муха дийр ду. А во-вторых, в выборах должны принимать участие все. Максимум, что мы можем сейчас сделать, это создавать там политические группы, партии, движения и какое-нибудь там временное переходное правительство. Вот всё, что мы можем это сделать для этого. Конечно же, правозащитные центры, правозащитные организации и так далее. Без связи с террористами. Кхин террористаш аьлла бен цаьрах вистхила мегар дац шуна. Вайн цара террорист мел аьлларг дуй, кхин 100 шарахь баьхча а вай дойр а дац царна юха аьлла. Цундела хӀинца террористы, террористы, фашистская Россия бен. Ас ца олу дукха хан ю шуна, и вас призываю делать то же самое. Вай я террористашца цхьа а хӀума хила йиш йолуш дац. Террористы нам не друзья. Мы осуждаем все формы террора. Все. Иштта хӀума ду шуна. Цундела гӀуллакх хир дац, Мустан, вай иштта выбораш яр. Мы можем, выбораш яр, это нужно весь народ спрашивать. И они будут нелегитимны. Ой, йинаш, просто йинаш хир ю-кх. Ассаламу алейкум. Что делать нам с кадыровскими стукачами? Где, ва алейкум ассалам, где вам что делать? Так, юьйшур вай YouTube чуьра комментареш. Сегодня видел в ТикТоке, эти коллаборанты прессовали пожилых женщин, показывая им видео, где этот Яхья ваххабистский, мол, ведёт проповедь, типа кто-то слушал это существо в Чечне. Суна ца гина нохчо. Задержали человека, избили до смерти, потом с РОВД Гудермеса позвонили домой убитого и позвали какой-нибудь, чтобы тот ночью похоронил его. Приехал племянник, и, не сдержав свой гнев, он вырубил одного из кадыровцев, которые принесли тело убитого дяди, взяли у него оружие и загасил остальных. Один из кадыровцев из села Джалка. Потом загнали на кладбище всех сотрудников Гудермесского района и убили парня на кладбище. Вот что было. Да, интересно. И дукха хӀума дац, если это выявит предателя. Дера дац, Хьамзат, дера дац. И тест ма, и психофизиологический экспертиза, иза ма кест-кеста ян езаш ю шуна. Болх беш вуй шарахь, болх беш вуй цхьана даржехь, спецслужбист хуьлийла иза, министр хуьлийла иза, хьан валан дукха вагӀарг. На коррупцию давай мы тебя проверим. Балха хьаоьцучу хенахь куьг таӀадайта деза, что каждый год я готов проходить тест. Тест там, коррупция йийр яц аса аьлла. Я гӀаскхашна тӀе болх бийр бац аса аьлла. Я хӀара дийр дац аса аьлла. Это надо отработать, эту систему. Вай шадерш, вай барт хила беза цу хӀуманна юкъахь. Тахана со реза а волуш, там, кхинаг реза а воцуш вай хилахь, аса йийр ю, цо аьлча, аса хӀунда еш ю, со хӀун яздинарг, со хӀунда ду, сох ца теша, хӀун гучудаьлла бохуш, и хӀумаш дуьйцур далахь, куьг таӀадеш, вай барт бан беза. Вот сейчас на берегу, пока у нас государство оккупировано, у нас очень удобно сейчас, сица вай йина йолу соглашение ю, иза искренне хир ю. Когда оккупация, деоккупация дӀайолаеллачул тӀаьхьа, вай кхузахь хеш гуш хир дац. Дукха чӀогӀа патриоташ, дукха чӀогӀа нах хьан гучубуьйлуш дац. Шаьш бен кхузахь бан а бацар бу. ТӀаккха уьш хьан гучубийр буьйлабелча хенахь, цаьрга уже мы не сможем, бардак хир ю цунах. Цунна уьйшар яц, детектор уже уьйшар яц, цунна коррупция езар ю, кхин а хир ду, кхин а хир ду. Цундела хӀинццехь бан безаш бу беш болу барт. Аса Украину ма йира онлайн, по сайту галач хӀоттош. Ну, Украина шен территория йолуш меттиг ма ю, выбораш ма юьйци, а юьйци, они, скорее всего, какие-нибудь там петиции подписывали, иштта хир ду иза. ТӀаккха ю иштта онлайном йо, когда, например, есть государство, территория, весь народ принимает участие, и кто-то не может ходить. Хьалха, например, переносной урна а оьций, инвалид волчуьнга цӀа а боьлхуш, иштта иза а леладора. ХӀинца можно по интернету. Но вай даже и программа яц. Хьалха цхьа единый государственный реестр санна, цхьа хӀоранна ший-ший телефон чу программа разработать йина, болх бу цига бан безаш. Это большая работа. Большая работа. Ладно, поехали дальше. Я слышал, что дядя этого парня был умственно отсталым. Вай, Дала гечдойла царна, Дала декъал бойла уьш. Туьрмара араваьлла бохуш хезна шуна суна, ара а ваьккхина, иштта вийна бохуш. Ассаламу алейкум, Аслан, мила ву ахь, доктор тӀе кхойкхуш верг? Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Ас мила кхойкхийла лаьара хьуна, Бекхан? Аслан Масхадова пригласили в Европарламент, но он отказался ехать туда, сказав, что он не поедет туда ругать Россию, но поехал в США и Англию известить их, что он строит исламское государство. Это была его роковая, фатальная ошибка. Владимир Путин к нам зашёл. О, ла-ла, де он. ДӀа ма яккхалаш цо яздина йолу комментарий, Хьамзат, Владимир, ла-ла, ла-ла, вуй, дӀа ма яккхалаш. Путин депортировал, пишется через Е, Гурон, хьо ма вара. Ан къамел дан Ӏемаш ву, вопрос закрыт, всё. Халаст аьлла, тӀетоха. Баркал буду бовза. Ник, Владимир Путин почему не справляется за русским кораблём, дац? Вит-вит. Он очень правильно говорит про Сталина. Он геноцид одобряет. Это суть русского мира, де он. Хорошо, хорошо, де он. Недолго песенка играла, недолго пел аккордеон, де он. Настают времена другие, де он. Они не пойдут на это. Да, всё пройдёт. Я думаю, кто-то не пойдёт. Ну, не пойдёт, значит, мы знаем, друзья. Вайн хууш ду-кх, значит. Вайн гуш ду-кх хӀара шадерг. Вай свидетельш ду-кх. Асан, может, ответишь на мой вопрос, зачем избегать? Может, я что-то не знаю или не догоняю? С удовольствием, только напиши мне этот вопрос, да? Салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Аслан. Аслан, ас хоттур ду иза кхузахь организацешка. Мегар ду, Мустан, хатта? Вай Ичкери признать йо, ца йо бохуш. Аслан, Украину ма йира и. Понятно. Террорист Путин аьлла юй цуьнан ник. Яц, Владимир Путин аьлла ю. Ну, террорист по умолчанию вуй ма хаьа вайн. Аслан, 42-й годера танкаш дӀайойла Путине, 60 годера артиллери чекхъяьлла, хӀинца 2023-го говнаш арахецна Путина. И как раз дуьйцуш Ӏаш вара со тахана. Алейла ма юьхьӀаьржа хӀуьттур бу гӀай шуна. Ма юьхьӀаьржа хӀуьттуш бу уьш. Дуьне дуьйлуш ду цара. Уьш просто бепиган тӀе а хьаькхна, уьш дӀабуур болуш ма бу уьш. ДӀабууш бу-кх потихоньку, да? Шайна хила ца хууш, да? Клац, клац, Дакуни. Аслан, говорят, сегодня в Питере взорвали известного пропагандиста татарского. Змея начинает кусать сама себя за хвост. Да, да, я по этому поводу у себя выложил текст в разделе «Сообщество». Путин, я сказал лишь так. Ассаламу алейкум, Асарга. Ва алейкум ассалам, Муслим. Иншаллах, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Куьйга цигахь ТВ задар. Чё там с вопросом, да? Что там с вопросом? У них такая привычка зайти. Ты не отвечаешь на мой вопрос, да? Хамзат Нагиевич, ассаламу алейкум, Арстанцу. Ва алейкум ассалам. Вопрос, почему большинство власти народа не желают и ненавидят умных и смелых людей? Благодарю вам за ответ. Я не понимаю вопроса. Почему большинство власти народа? Что значит большинство власти народа? Не желают и ненавидят умных и смелых людей. Можешь немножко по-другому, Хамзат, переформулировать? Подозрели, тараканаш хила мега церан. Подозрези, тараканаш хила мега церан. АстагӀфируллах, ма ала де доккхий гӀош бу. Так, ладно. Ему подарили статуэтку взрывную. А, бо взрывную статуэтку, ой, там бо. Да это местные разборки. Так давай, что Хангашвили вийчу хенахь Путину. Это местные там бандитские разборки туда-сюда. Поэтому я абсолютно убежден, у меня есть информация, ко мне поступила очень надежная информация, я еще, конечно, перепроверяю, чтобы она была более еще достоверней, что это были разборки, уничтожение этого Минорис, вот этого бывшего гражданина Украины, да, предателя Украины. Путин дакъа гӀойлуш. Амин, амин, амин. Амин. Не то слово, Владимир Путин, не то, что не рады, да, ты даже не представляешь, насколько, да. Так, давайте дальше, да. Так. Ты лжец, да, ты лжец, ТВ Задар. Ты лжец. Три раза ты написал, ты его еще раз написал бы. Никто не видит твой вопрос. Я его точно не вижу. Давайте я вам покажу еще небольшое видео, да. Здесь, Максим. Потому что Смотрите. YouTube чохь болчарна гур ю. Какой-то азербайджанский бизнесмен, цуна Москва маьждиг дагадеана. ТӀаккха маьждиг дагадеача, гӀаьскхий арабевлла, дойтар дац шаьш маьждиг аьлла. Шуна ма-хаъара, Москвахь мархий баттахь, марха достучу хенахь, дӀахӀотта меттиг боцуш, и ша болу урамаш дӀалоций, нах ламазаш деш хуьлу. ТӀаккха юха хӀинца хӀорш арабевлла, хӀинца YouTube чохь болчарна гуш ю хӀара, вукхарна хезар ю хӀара. Арайевлла гӀаьскхий нацисташ ю, гӀаьскхий фашисташ ю. 20 миллион герга саг ву боху Москва чу вогӀуш, араволуш, общий иштта 12, 12 миллион ву боху, а иштта 8 миллион транзитом деза волуш ву боху. Дукха бусалба нах бу, дукха нах бу-кх цигахь, да. Короче говоря, ладугӀуш, уьш чӀогӀа христианаш хилла арабевлла. Да. Вот здесь собрались русские люди из разных городов, из разных организаций, которые представляют разные приходы. Мы все права. Украинехь тӀом болуш хенахь, Украине тӀом ма бе ца олу кхара. Нохчийчохь геноцид еш ара ца бовлуш. Вот истинное лицо, вот посмотрите на эти рожи, эти фашистующие рожи, которые против того, чтобы в центре построили мечеть, да. Послушайте. ЛадугӀуш. Православные русские люди. Мы здесь собрались для того, чтобы отстоять свои православные места. У православных русских людей, собар дилаш, суо гойтуш аьлла деза, у православных русских людей в Москве, в центре, по-русски аьлла деза специально, в центре на Красной площади лежит труп Человека, который их миллионами сгнобил, и его идеология потом ещё десятки миллионов сгнобила. И они водят туда детей показывать. Это есть русские православные люди. Это так было, лирическое отступление. Продолжаем смотреть. И не дать построить здесь незаконно мечеть и осквернить наши места. Почему мы здесь, Максим? Потому что это наши святыни, это наши святые места. Мы сегодня приходим сюда помолиться и всем об этом заявляем. Да, нужно уважать, да, чужие религии, да, и, ну, чтобы они не шли вразрез с чьим-то религиозным убеждением. Да, такие стройки просто, ну, нельзя проводить молча, не уведомив местных жителей, не уведомив священство. Поэтому мы здесь стоим вот на своей святой земле. Алексей, до каких пор стоять будем? До тех пор, пока нас не услышат, до тех пор будем стоять. Ну и здесь уже собралось гораздо больше народу, чем в прошлый раз. Количество людей будет только прибавляться, и мы здесь будем стоять до тех пор, пока нам не озвучат решение, что здесь никакой мечети не будет. Потому что мы русские. Мы русские! С вами Ленин на Красной площади. Какой с вами Бог, да? Бог с вами. С вами ваш убийца Ленин. Вы сатанисты. Вы поклоняетесь трупу вашего убийцы. О чём вы говорите? Тоже мне вышли. Ну ладно. Это так, лирическое отступление, чтобы мы понимали, да? Так. ГӀаьскхашна дуьхьа леш бу вай нах, а уьш вайх беш бац. Бац дера, бац дера. Нийса бу а хила дезарг хила царна. ДӀавала турпал хила долалуш бен дац и хаьа хьуна, долалуш. ХӀинца 174 тысячи вара иза вийна, уьш хӀинца бен буьйлалуш бац шуна. Там только всё начинается. Дала лардойла-кх вай нохчийн къам. Дала цу хӀуманах минимально хьакхалуш арадовлийла-кх вай. Яккхий событеш ю, оха событешкахь вай гӀарчӀ чекхдовла а деза. Дойр а ду Дала мукъалахь. Почему, когда на Кавказе строят церкви именно в мусульманских регионах, в отличие от мечетей, церкви строятся на деньги налогоплательщиков, то есть и мусульман тоже? Ну, потому что это фашистская Россия. Жду не дождусь, когда Китай, маленькая группа 50 миллионов, перескочит границу федерашки. Ну, это уже недолго осталось ждать. Мы не хотим, чтобы оскверняли нашу землю, Момо. Да, да. Террористы с Лубянки нам не друзья. Асланбек, абсолютно верно. Аслан, всё будет Ичкерия, как они этому не рады, Аслан. Это для них страшный сон. Совершенно верно, Адам. Абсолютно так, да. За них идут умирать мусульмане России. Да, да, Саш, чӀогӀа нийса боху. Зош леш бу, Апти Алаудинов, короче, веш вара. Всех конфессий, войска, исы, ассалату, алассалат, бохуш, аль-салату, ассалату, олу цо чу. Ӏавол, Апти, Ӏавол, мича Ӏавол, дӀаволла Москва гӀо цигахь лаьтташ бу, короче, хьайнаш, да, цхьа вежарий, хьан войска йогӀу цигахь лаьтташ, маьждиг ца дойтуш. Вало вист хила цаьрга. В каждом предателе сидит джин из Лубянки, да. Надо бы сказать, мы русские, с нами Бог ничего общего не хочет иметь, и мы будем гореть в аду. Совершенно верно. Апти Алаудин доху шайтӀа ду. ЧӀогӀа ду-кх просто. ШайтӀа аьлча ма, это неправильно будет. ШайтӀа аьлча ма, цхьа вай цхьа доцу хӀума олу цунах, да, адам ма ду иза. Преступник аьлла деза цунах. Предатель чеченского народа и государства. Это преступник, коллаборант. Конкретный уголовный статьяш йолуш. Убийца. Особо опасный преступник. Поэтому у него всё впереди, я вам гарантирую. Цуьнан дерг уже решённый ду шуна. Международный уголовный суд Гааги 10 тысяч, более 10 тысяч ордераш выписать йина бу. Секретный, что даже дайс официально олуш дац, ну, по слухам гуляет такая информация, да. Так, жёлтые штаны принял христианство, как и Джамбокс. Да, только они приняли сатанизм, а не христианство. Осквернить наши святые места, да, да. То, что их Путин там, их Ленин там лежит, их не смущает. Это никак не оскверняет, да? Это никак не оскверняет. Так, с ними Бог. Не хочет ничего иметь общего, точно, да. Так, Ӏийса Аядов бохуш, вовза хир ву-кх шуна Страсбургера, Францера, вай цхьа активист, старый вай, закалённый волк. Цунах, цо кхуза чуйиллина цхьа видео ю, цхьа жима небольшой текст ю. Видео 3 минута ю. И видео гайта лаьа суна шуна, и цо яздина текст а еш цкъа дац. Уважаемые друзья и люди доброй воли, мы, настоящий нохчий народ, люди, граждане независимого, свободного, суверенного государства Нохчи Республика Ичкерия, никогда не признаем трусость за героизм, предательство за науку, ни одному предателю, который предал основу общечеловеческого принципа. Да здравствует свобода и равенство, и братство всех честных и совестливых, и небезразличных свободолюбивых людей и народов, и рас большого мира на пути справедливости. Иса Ахьядов, Страсбург, Франция. И цу чуйиллина цхьа перепостить йина видео, и видео Associated Press йолчуьра. Сейчас я вам всё это включу, друзья. И извините, тиктоковцы, смотрят только ютубовцы, да. А вы можете послушать, да, вместе со мной. БМП вёл. Первый то обор, огонь человек. Йогуш совмин ю. ЮгӀан ши БМП ю. Лелаш са, местный ву. Так, лазий нахара дӀайоьшуш. Ну, дальше. Может, проблема. Почти нет. Страйки офицер. Шестой во время бомбежки. Всё, иштта раненый байъа болуш. Воспоминания. Ӏийса участник ву тех событий, видимо, ещё дагадеана. Девятый день российского вторжения с целью взятия чеченской столицы. Видео из интернета, название йолуш. Так, да, так. ХӀинца вай комментарийшна йодоху. Так, Вилпи схьавеа вай. Ма дика ду-кх Дала вай бусалба кхоьллина вай царех доцуш, алхьамдулиллахӀ. Дика ду вай нохчий кхоьллина цу Дала. Тузик рикша ваха веза, Индия бесплатно. Так, Аслан, церан стунцхой бу уьш. Тера ду. Дала декъал бойла уьш. Амин, амин. Маршалла ду массаьрга, буьйса дика хуьлда, на фоне слушаю. Марша войла, Вилкас. Марша войла. Наши немецкие леопарды скушают русских дворняжек, да. Им ду. Смотрел ролик пчеловода, переселение, расселение пчел. Сильно напоминает то, что творят с людьми, да. Дала мукъалахь, всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ХӀара цхьа новый цхьа технология хир ю, хӀара цкъа цхьаъ чу вела, 15-рублёвыйнаш бохуш, хӀинца важа чу ела, цхьа вопрос отвечать ца до бохуш. Или это отвлекающие, они, может, мою психологию изучают. Цхьа хӀумаш леладо цара, юха цара лелийнарг юха анализировать ма до ас, хӀунда дира цара теша, хӀара хӀунда дара теша олий. Короче говоря, иштта бу-кх уьш. Чу а бовлий, вопрос язъеш дац, вопрос отвечать ца до ахь бохуш лаьцна цхьа хӀумаш леладо. Делан дуьхьа, 15 сом мах болуш нах ду-кх шу. Мегар ду, вай цхьа сахьт ах сахьт дӀадаьлла, вай стрим оха тӀехь ас дӀаерзайо. Цу тӀехь вай стрим ас дӀаерзайо. Амин, гражданин Ичкерии, Дала гӀазот къобалдойла церан, Асанбек, да, леопард скушает тысячи русских дворняжек, это точно. Хьан оьрмус там буьйса декъал политики, может быть, может быть. Цхьа хир ду-кх церан, цхьа трюкаш хир ю-кх дац, шайн 15 соьмнах кхин хӀун лелор ду цара. Вежарий, йижарий, юха а тӀаккха напомнить до ас, юха а суна ала лаьа шуна, хӀара вай просто дийцар хилла, хӀара дуьсар доцуш. Тахана вайна юкъе нах а баьккхина, вайна чӀогӀа хабар дуьйцу цара, дестан къамел до цара, ну, муха а дуьйцу цара. ТӀаккха вай теша царех, вай Ӏехало царех. Цундела, хьо тхуна хьалхара къамел дан гӀерташ вуй, Закаев хуьлийла иза, кхин верг хуьлийла иза, цунна юххе бовлуш хуьлийла иза. Шу тхуна хьалхара къамел дан гӀерташ дуй, шу тхуна сагатдеш дуй, тахана пачхьалкх ларъеш бу шаьш бохуш, аьрбойла нах бу-кх уьш. Цаьрга массаьрга и сан видео ю шуна, нохчийн маттахь ерг ю шуна, важа гӀазкхийн маттахь ерг ю шуна. ДӀакхайкхам бина, хьадуьйла, любой хенахь, ас ца йича а мегаш ю шуна, шу хьаъа вай любой чу йиш ю шуна. Масалан, не вызывает там предвзято хир вуй, не вызывает доверие, третье, десятое, аьлла хӀума дагадагӀа. Муьлхха а, короче, хьа а веана, хӀара вопросашна, хӀара экспертиза а йина, детектор а йина, тӀаккха бе, я правительство юкъе ма гӀо, я парти юкъе ма гӀо, я цхьана метте ма гӀо аьлла, иштта и дан дийш ду, и дӀакхайкха дан дийш ду шуна. Я на вас всех рассчитываю, вежарий, йижарий, иза вай кхайкха дан дийш ду шуна. Яржеш шаьш, гӀел ца луш, шаьш кхоа а ца деш, дац, хӀунда аьлча, хӀара наха вайн хьалха а бойла, вайх бизнес еш бу шуна уьш. Вай баланца, вай цӀийца, вай махкара дагӀарца, вай цӀа даха йиш йоцуш, догӀа а дина вай леларца, шайна бизнес йина, цунах бехаш Ӏаш нах бу шуна уьш. Вай цӀий муьйлуш нах бу шуна уьш. Иза гӀазкхашалла гена бойла бац шуна. И лелаш берш боху ас. ЦӀеначарна со ма ца боху, цӀена шен лелаш верг гӀалат а долу, кхин а долу, важа а долу. Цундела массарна иштта яржаяхьара аша, дӀакхайкхадахьара аша. Мегар ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла, ша дерг а Ичкери хир ду. Ӏадика йойла, Дала дукха дахадойла шун.